tagpang iti tangatan. Inapalabas, burburcha kini Don Braulio ti kinasya sino ti pilantropo nga impadamag ken kuana ni Billy. Ado kadag iti buyot na tinapapatay ket pasig nga iti ulo tinapuntaan. Iti dayta agundaway, imbagan ni Don Braulio ken ni Billy ang mapandaalan dagiti ado akalding iti away ket dagos met anagtungpal dagiti buyot na. Kabayatan ti panagdalyasat da Billy. Naibaga ni Billy ken ni Jaime abulilikong daytoy. Iso ang nagpungtot tinaud-udi. Gapo ta saan na kaya ti mauawagan iti bulilikong. Iti sabali a bangir. Kabayatan ti pandangan da Amalia ken Marcelina. Nagkupit ti barukong ni Amalia. Dagos met nga inyawatan ni Marcelina iti danom nga inumen ni Amalia. Iti away ngayan da Billy. Saan akayat ni Jaime ti maibaon? Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Hoy, Jaime! Ha? Panunutan tayo nga muna ti isawang mo. Tapno di kag kam malinga gibalikas. Nagpampanunit ako tabil eh. Anya pala nga itiket mo ay balikas ko. Ala, di ka nagsaupay. Nakasaganan ti trak apang iluganan kadagiti kalding. Tulungan dagiti kakadwa tayo abang isalta kadagiti kalding iti trak. Tarasan! Nag-trip! Dakayat! Naglaing ka nga gibon! Palitugak to pa yamin na kalding! Anya? Sa klaro doon tag maniho iti truck. Tumulong ako lang mat ang mangilugan katakwada. Isungarod na si Morot dagiti kakadwa tayo. Tayo suda ti agpahinanday. Saan ka ta siya ka driver? Anya? Kasta ti kayat mo? Wan! Makabandong matagmaniho iti truck kahit. Isuada kayo, ti makamo ka dagiti kaldeng. Ha? Bele! At masungat tayo at checkpoint. Padyang iteramidan tayo. Idiretsyon lata ti trak. Mailasin dan ti trak tayo. Nabayadan dagita akka mang ti animal quarantine checkpoint. Ha? Okay, Rod. Hala, businam lang ida Jaime. Okay na. Ay talaga yan. Oo. Ha? Oh. Kita anti pa nagmanihom ha? Ah. Basahan dagiti pakdar nga slow down. Sorry. Sige, slow down, gayam. Nagsaludo pa'y dagiti awanan pa'y na akka mang ti animal quarantine checkpoint. Kaslawan ti inlugan tayo akaldi. Uy nga, Rod. Nalabsan tayo ti checkpoint. Bili. Iparpatak ko pa iti panagmanayok. Di mo unay. Makadalong tayo lahat tayo di paro a hideout. Ha? Sige. Ikakati madanagan. Siyak di makamo. Naplat ti pilit ti truck. Malas! Ipaigid mo dagos. Sukatam adagos ti pilit na naplat. Hayde. Buisit ti kasto yabihan. Buisit talaga. Anya. Mabubwisit kan sa Jaime. Nalpas kami na nagmerienda kadagiti kakadwa tayo iti asidag ti tersena diti highway. Hindi ka pala nalpas iti trabaho? Ha? Mabisidak mo ito, Billy. Kaya't kontag merinda at... Wait lang. Hindi mo pa nalpas ti trabaho. Kaano pa yung malpas ko ti mga sukat iti naplad na pilit niya ay hindi taktulungan. Apay nga reklamo ka kat sikat ti driver? Iso asi ka nga rin ti magsukat iti pilit. Anya? Di kanto pati mulong kadagiti kakadwa tayo anang ilugan kadagiti kalding. Taimbagam apahinan tega. Iso nga ita, di na kami tulungan ta sikat ti driver. Trabahong timang sukat itinaplat a pilit. Boss! Malaman, Billy. Apay nga ita kayo lang asumangpat, ha? Nagparekot kami iti National Highway. Hindi agsubli kami iti Barbaro Hideout. Tapay! Kwa boss, naplat kami ti pilit ti truck. Iso medyo nabayagan kami. Kat? Dagiti kalding. Ayun na. Adda ni Baro Hideout, boss.
Good. Ala, ibati mo dito yung mansyon ti inaramat mo akot. Tatilangan luxury car ko ti ipanehom. Wan, boss. Di ka madanagan, amigo Sebastian. Ta iti mabiit. May deliveran kang kadag iti droga iti mismo arrest house mo. Well, amigo, 100% a primera klase asabu titad ko ken ka. Ama mo na return. Sana amang luko kadag iti sukik a parokyano. Kasabay nga ro, amigo. Bye. Oh. Billy? Iparpartag mo ba iti panagmaneho? Agapuran lang iti suki tayo a parokyano. Malaksid ken ni amigo Sebastian. Sa nga pulo pa iti nakasaritak itay a suki tayo. Areglado, boss. Kwarta manan ti agururay ka na tayo, Billy. Kwarta manan. Ang toro. Tunggal makita kita nga ubing itigit ti kalsada. Masya na. Apay mo't, ma'am. Kita am dagiti dadto mga ubing. Nakatapaya dagiti dakulap dang agdawat iti kwarta kadagiti aglabas sa tattao. Ma'am, nagdungrit pa yan dagitang uping. Nabaybay andan. Kasano asan nga ba nagakasta dagiti ubing. Ket awanan da iti balay. Kan kadwan kadakwada ti sana sumsumprak iti pagadalan. Ma'am Altea, Kadwan kadagiti ubing agbibiyag iti kalsada. Kadagbanag to ang kriminal. Wano masursuro danto ti agtakaw. basol mo't lang dagiti daduma ang naganak. No apay anagado ti agkatang-katang nga ubing iti kalkalsada, ma'am. Awan mapabasol, Toro. Gapo iti kinarigat ti panagbiag. Kan awan ti umno pagsapulan dagiti tao. Isu nga agbanag ang nakakaasi dagiti pada at at tao. Ma'am, Ada na panunod ko nga aramiden. anya day ta, ma'am. Kayat ko atulungan dagiti street children. Ora iti simple lang ang klase ti makan. Ngam na sustansya. Ha? Iti da ito matlaang ang lugar ti pakaangayan ti feeding program. Apara kadag iti marigrigat nga ubing, Toro. Ma'am Altea, Aga po iti bulsak ti magastos para iti makan. Maki-coordinate kadag iti kamang ti ahensya iti lokal na gobyerno dito ili. Ibakaam mo kadakwada ti panggap ko. gayam. Tulungan ta ni Ma'am Altea amang pakan kadagiti street children iti sintro tili. Mayat neta na panunot ni Altea. Wan gayam. Tumulong mat dagiti empleyado na iti restaurant para iti feeding program ni Ma'am Altea. Kaano dayta? Inton bigat mat lang, gayam. Kinapod no na. Umay kita dito'y kundo ni Ma'am Altea. Kasta ka di? Wan gayam. Adda ka no umay dito'y a close van nga agi-deliver kadagiti oatmeal para kadagiti ubing. Ang mga no sarunwan ti kotsenan ti close van nga umay agi-deliver dito'y. Nasayat nga rod nung kasta gayem. Urayan ta idan. Wan gayam. Gayam. Isudan ti dimtang. Makitak iti tawa. Wan Toro, husto ka. Sinaro no ti kotse ni Altea ti close van. Omay ka, sabtan ta ida. Ma'am, nagado a karton ti oatmeal ti na-deliver ta. Maiwaras ka ti amin na gitoy. Wan Toro, maiwara sa amin na kita. Sana bali tadakkal ti naikasay iti imbayad ko. Amok the area manager. Kasta ka di, ma'am. Wan, iti mismo a bodega ti oatmeal tinanggatangag, tapos sigurado ang makalakaag.
Ma'am, dito'y ka din kundo alutuan dagiti oatmeal. Wan, sana bale. Mga yabak iti restaurant ko, iti mangluto ka dagiti oatmeal. Ay na, madam, nalaka lang matalutuan dagito'y. Da kami langan kinigayang Miguel. Agtitinulong tayo nga, Rod. Iti kasta, di kay unay mabannog ka ni Miguel. Tainton bigat pa lang matiag sapa ang maangay ti feeding program para kadagiti street childrens. Agtitinulong tayo. Hala, isingkil dagiti naripak asabu iti ngiwat dagiti kalding. Boss! Babaon iti daytoy nga ramidan tayo. Saan abasta maduktalan dagiti otoridad dagiti drug mule. Boss, may update na panunot nyo. Maparti tayo nga umuna ti kalding. Sakbaya maalam ti sabu iti mismo at tiyam ti kalding. Well, baby. Utak! Tiyaramatan. Tapno mailambang dagiti droga. Napudod ka dagiti otoridad ti Cebu? Isungagan na tayo lang. Hala! Ubing! Saya atin nga nga isingkil dagiti droga iti ngiwat dagiti kalding. Painuman nyo ida! Tapno daras ang matilmunda dagiti nakaripak at droga! Boss! Nagbayag matan ni Ma'am Althea ay tinapanan na. Itayak pa'y dito'y abay ti kutsi ang nakatakder. Tinasayat. Teksak man kiti no sa dino ti ayan na. Where yun na? Dito na mi. Wait me na yo. Gutom na mi. Antay ta, naisan kon. Urayak langan, ti-reply na. Ay, kumatangak man pa'y kititik hindi. Matagtaganak naminan ang mga oray ka ni Ma'am Althea. Tata, kumatangak man iti talo hindi. Mga lakalatan, balasan ko. Piso ti may sakin de. Ay, excuse me, tata. Saan ka balasang? Napagkalanak ka lalaki. Apay, di mo makita tinagdadakal ang muscle ko? Oh, pasensya ka na de. Sige, mangpido tak marudan iti kandi. At titibayad ko. Yo, Awan pa'y mati-reply ni Ma'am Althea. Ang mga nodi na pa'y nabasa ti text ko. Sigurado, reply ng data. Kunakon kat, reply ni Ma'am Althea. Basa ka. Sa tanak, taado ti imot ko ang makmakan. Ada iti sango ti fast food chain. Iti imot gayang fast food chain iti balasyo a kalsada tayan ni darling ko. Ni Ma'am Althea. Day Jayan, makikita kong manipod dito'y nagtakdrak. Mapanak itayan na. Adungag paiso ti imot na makmakan. Kapag iso, mabisina ko na yan. Isto, mag-progress dito yan. Toro, pasensya kan ta na bayagan na kiti unag ti fast food chain. At ngamin kinasaritak at tao maipanggap iti feeding program inton di ka. Okay lang, ma'am. Anti parekot kanya. Ay na, nagihimasan da ito'y hamburger. Dapay french fries na. Talaga nagnanam. No ka ba alam nga ibusan na kita amakan? Ibusam ta, Toro. Ay, apo, excuse me. Nabsuga ka. Toro ka, talaga. Wait a minute, ma'am. Agdamalagip ko. Kastamot lang ti imbaga na kanyak abalikas. Asino itayan tinang... One! Malagip kon!
ulti na ibaga kanyak iti kasta. Anya? Ay, turo ka talaga. Kula naman kanyak. Agpada kayo lakit din itimbaga. Ay, oo na yun. Imbagamat ni Miguel ti kasta? Wun, ma'am. Toro, adaman damagat kan ka. Ha? Sige, Ma'am Althea. Agdamag ka lang. Madagdakamat ng kadimat ni Miguel? Wano ada kadimat ibagbagana kan ka? Maipanggap kanya? Ha? Anyamatan. Ni Miguel man ang tinakaiturungan ti istorya. Toro, napaulimag ka. Ay ko, ma'am. Iti ka man. Di nakapay nadakdakamat kanyak. Awan mo ti may istorya na may panggapkan ka. Anya? Wun, ma'am. Sa bali mo't ababay ti kanayon adakdakamatan na kanya. Kasta ka di. Wun, Ma'am Althea. Ay, uwan gaya, ma'am. Sa dino pa yung iti papananta. Eje mansyon. What? Ijay mansion? Di ka matanagan. Awan ita ije mansyon ni ninong ko. Siyak ti makamukan ka ijay. Sigurado ka, ma'am? Wan. Aday ta. Asidagtan ije mansyon. Tumarak na ito nga agas. Maulawak manan. Amalia. Anya ti mapaspasamak kan ka. Kumaro manan ti high blood ko. Marcelina. Anya. Maulawak. Kayat ko ti agtugaw. Kapsuta. Asibayan ka mapan ini sofa. Sige, kumpet ka kanya, Amalia. Anya ti mapasamak ken ni Amalia iti dayta agundaway. Gagayem. Ti liway na denggan ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang. Iti tangatang. Tepang. Iti tangatang. Inapalabas. Nagbaligi ti grupo da Billy amang idalyasat kadagiti kalding iti animal quarantine checkpoint. Iti sa bali a bangir, kabayatan ti kadadatoro kan Althea iti sentro ti Ili. Nakita ni Althea dagiti street childrens ket kayat na atulungan dagitoy babaan iti feeding program. Nakasarita nga rod ni Althea ti gayem na nga area manager iti oatmeal. Ket dagos met ang na-deliver dagiti nasao nga oatmeal iti condo unit. Iti met baro a hideout ni Don Braulio. Insingkil dagiti buyot na dagiti shabu iti ngiwat dagiti kalding. Tapno maaramat dagitoy a drug mule. Kabayatan na. Kastaunay tisid daw ni Toro. Idi imbaga ken kuana ni Althea ngagturong da iti mansyon ni Don Braulio. Iti met balay da Marcelina. Simmidir manen ti high blood ni Amalia. Itagagayem. Denggan nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Tumarak na ito nga agas. Ay, maulawak manan. Amalia. Anya ti mapaspasamak kan ka. Sumidir manan ti high blood ko. Marcelina. Anya. Maulawak. Kayat ko ti agtugaw. Agkapsutak. Sige, asibayan ka. Mapantay ti sofa. Kumput ka kanya. Anya nga tano itaray kan iti ospital, Amalia. Saan? Kabaelak pa iti bagig. Yawat mo kanyak jay abani ko. Kasapulak ti angin. Siya kung timang pait kan ka, Amalia. Di ka madanagan. Masansalan da iti amarikrik-nak, Marcelina. Amangan, no saan akong nga agbayag pa'y dito rabaw ti daga. Anya ka din dayta nga ibagbagam, Amalia. Di ka man agsao iti kasta. Ibagbagak laan ti posible ang mapasamak. Mariknak ti panagkapsot ko. Di ka unay at pampanunot.
Makapadakas kan ka dayta. Malagit ko ti anak ko ani Miguel. Nagsibat na ijay. No nakariing akon iti parbangon. Nakariing iten. Tulungan naktuumutan na mapanaglako ijajendaan. Amalia, Kailiw ko matanday ta nga aramid ko idi. Katamo Marcelina. Nagbalin aso kimi iti ikan ni Althea. kasta ka di. Wen, iti damo apan nakakita kwa na. Naglagaan tirik na. Gayam, adda pa kainaigan na itibiyag ko day jay, nga anak day di Doña Sabel. Kasta akmat kan kwa na, ididamo na ti umay dito'y balay. Oray no saanan ang nagpabigbig, ang muklatan nga anak day di Doña Sabel. Takaruprupa dalatan, dagiti nagpukaw adalakkel na. Nailitlaan ti lubong Marcelina. Agasam. Iti maysa nga aldaw, apa naglako mi iti anak ko ijajendaan. Adda nagpaarayat a babae, anasipdot ti bagna. Dagos met at tinulungan ni Miguel ti babae, kat naisublimot laken kwa na, tinasipdot a bagna. Ha, Tidakdakamatek a babae, kat nimet laeng Althea. anya. Manipod iti daydi akan ito. Nagbalin anasingad da Althea kan Miguel. Kat idi agangay. Naamamok anaimbag na Althea. Kat nadakamat na ti maipapan kan ni Rosalia. Iti mansyon ni Don Braulio. Amalia, Ditan tirog iti panagpampanunot ko, Marcelina. Manipod iti lugar ni. Dua pa'y nga ili tim alabsan. Sakbay amadanon mo ti ili da Don Braulio. uwan Amalia. Adda nagatag ni Althea a restaurant iti ili mi. Maysa kadagiti kalatakan a restaurant. Kat dagiti laeng babaknang ti mapapan ijay. Natawid ni Althea dagiti gala day di inana. Uray ti kanawidan day di Don Ramon. No umisem ni Althea, kasla makitkitak, ti panagisem ti nagpintas nga inana. Agpaiso dayta. Dayta tipuon kan gapo ti amin. Isong adak ita dito'y balay mo. Amang disturbukan ka. Di mo man panunutan dayta, Amalia. Agayam ta. Saan ka abaybay-an dito'y pagtaenga? Agyaman ak, gayam. Awan anyaman na. Gayam, Amalia. Wow! Ma'am Althea! Naglawat ti pasilyo dito yung mansyon ah. Pasig ang webless ti makitak. Ay, una yon. Italaang ang makastrugak iti balay tibak nang. Wow! Sika talaga, Toro. Ala, sumurot ka kanyak iti backyard. Ado ti makitam iti aglawlaw ti mansyon. Sige, ma'am. Ay, mabit lang, Turaw. Ma'am Althea, nang timplaak iti lemon juice para kada kayaw. Wow! Ha! Dayta ti kayat ko na Rosalia. Sigurado apres ko tinatimpla mainom. Turaw. Sigurado anananam daytoy. Tahinuman tibak nang. Nagpintas pa'y ti design ti baso. Naimpis amaratidag. Alakit din. Inumamon day ta lemon juice, Toro. Tay ti saan nga agbayag, mapantan iji konto. Adalang amin napatingalag di ti mansyon. Isa di magasta. Sige, ma'am.
arub-ubak tinatimpla lemon juice. Nagmayat talaga. At dapay swimming pool dito eh. Kasla kaya't kuti bumatok. At dapay kumanatdang oras ni kini Ma'am Althea. Tagdi ko sa kumabay. Ha? My goodness! Adda sumungad nga anghel. Nakabating sa ni Ma'am Althea. Wow! Materiales fuertes. Toro, oh my God. Gidanan na nga aglangoy iti swimming pool. Hello? Mamangagnak ka di, Toro? Kuna, gidanan na ka aglangoy iti swimming pool. Kitkidanak maglaktan. Ma'am Althea, jak ko makayatan ti agriin. No tagainap man da ito eh. Anya ka di, Toro? Anya ka din kisasawan? Oh my God, din! Ma'am Althea, amumat nga awan timat ko pado kapag sukat ah. Si kalangan ti aglangoy, tabuyahan ka. Anya? Un ma'am, buyaag langan ti panaglangoy mo. Buyaan ka langan. Turaw, kakaisuna nga da ka dito'y mansyon. Agbusog ka. Nagadua po tahi ti linutaw. Kasta talaga ti aramidak na na Rosalia. Mamaminsan lang ang mapasamak itibiyag ko ti kasoy. Iti pa'y nalawa alamisaan tibak ng tipanak. Ay, ala, nuad dapay kasapulan niya, ma'am. Turaw, ibagayo lang kanya ka. Sumango kamatan kada kami ang mga Nana Rosalia. Ay na, ma'am. Ado pa iti aramidak iti kusina. Kan maysa, nabsugak pa itakalkalpas kula ang anagmerienda. Itay nalabak dagiti nagmurngan ni Don Braulio. Sige, ma'am. Panawan kayo pa'y. Ma'am Althea, kaya't kumat amaramanan ni Miguel timakmakan dito'y mansyon. Mabalin ka di amang isupot ah. Sikaan talaga, Toro. Mabalin ah. Di ka mandanagan na yun ang paitiitad mo amakan ka ni Miguel. Siyak amis mo ti agloto para kain ko, ana. Wow. Nagmayat apurngan tinapintas amata ni Ma'am Althea. Ken nagmayat akitaan tinaglabaga abibig na. Oh my God. Kaano nga ta amalips to lips ko ti bibig na. Toro, ada ka di rugit iti ropak? Kitkitaan madlatan. Ay, ko ma'am. Awan. Adala malaglagip ko ma'am. Awan. Kasta agpaisong. Nagulimakan dagiti kalding, Billy. Kaya't masawan, nabsugda iti shabu. Wen boss, tilangan pa nang i-deliver mi ka dagiti drug mule ti Mauroray. Orayan tayo ti nga oras, Billy. Sana bol, tanakasarita kon dagiti nagorder. Saan na may sa lugar ti papananyo? Areglado, boss. Kat agsubli ako ni Mansion. Orayan nyo ti awag ko. Tapno may deliver yon dagiti drug mule. Gayam. Kukam amin dagitoy. Agkakaimas amakmakan. Sa dino tinangalam ka dagiti amakmakan, Toro. Iti mansyon ni Don Braulio. Anya? Iti mansyon ni Don Braulio, kunam? Uwan gayam. Inawis nak ijay ni Ma'am Althea. Nakitam ka di Jenny Don Braulio. Saan? Isungarod anaturod ni Ma'am Althea anangawis kanyak ijay mansyon. Tawan ni Don Braulio. Alakit din. Ramanamon dagiti amakmakan. Nagadon. Amang ano saan ta maibus na kita? Adda pa'y matrabi. Kanam di ka ba alam akanam ita? Di mabati, para inton rabi. Sa maysa, sumarunumot lang ni Ma'am Althea dito'y kundo. Ta iso ti saritaan mi ita eh. Naglayon pa'y ngamin iti restaurant na. Tadda ka no kasarita ng aplikante nga agtrabaho iti restaurant. Kasta ka di? Ungayam. Oh, alakit din.
Tira ang munda kiti makmakan. Amok amabisin kamatan. Sige, tira! Kayam, nag-text ni Ma'am Althea. Saan ka nun ang matuloy nga umay dito kundo? Agkikita tayo ka nun ijay sentro ti ili no bigat. Wano ijay pakaangayan ti feeding program. Kasta ka di? Wan gayam. Ada ko madamagakan ka. Anya day ta gayam. May panggap iti mansion ni Don Braulio. Anya tinadlaw mo iti dayja lugar. Ay sus! Naglawa ka nagpintas ti mansyon gayam. Malaksid iti dayta. Awan ka di ti karkar na nakita mi jay. Ah? Ay, kwa gayam. Talo a bodega ti nakitak ijay. Dua iti sikigan ti mansyon. Kan maysa iti likudan. Anya? Iti mat main gate. Dua mat tagbambantay a security guard. Saan basta-basta makastrek ni asino man iti mansyon gayam. Apaan ako ng tikasta? Dua lang ngagpaiso ti para bantay a security guard. Nung nangato mat ti gate. Kasta mat ten iti pader ana ipalawlaw iti mansyon. Ay, nagpintas siga. Ay sus gayam. Makaturturog ak matan. Ala, ingka maturugan. Si Kangay, di ka pa'y maturog. Saan pa'y? Kahit ko pwede agtalina dito'y salas. Umuna ka na maturog. Talaga nga ingagarak nga impasyar iti unat kan ti aglawlaw ti mansyon ni Toro. Iti kasta, amo na day ti ang lugar. Ibagpakitak lang kanininong ti kinasayaat ko kankwana. Ngam iti likodan day ta. Palpaliiwak dagiti madi nga aramid na. Saan ngagnanayon ti madi nga aramid ni Ninong Braulio? Wen, saan ngagnanayon? Sir Miguel, nasapa kay malatiw dito'y pagnanada makundo. Takayat ko mati tumulong iti feeding program ni Ma'am Althea para kadag iti marigrigat na ubing. Nasayat nga rod no kasta, Conrad. Ay, sir, amangan na may tulong ko kada turo iji kusina. Kabailandan ti agluto ijay. Adda nagapoy iji restaurant ni Althea, amang luto kadag iti oatmeal. Dala ka lang alutuan dag ijay. Sabagay. Ala, mapankalatan iji kusina, tamang timpla ka iti kapem. Addamat ng tinapay anak kaparabaw iti lamisaan. Sige sir, kinapudno na. Sa anak pa yan nagarmusar. Kita mo Ma'am Althea, sir. Nagkagat. Isupayan amis mo ti agitad kadag iti ubing iti makmakan. Wen nga rod, sana mabambanog. Nasingpet kan nagagat ni Althea. Sana naimot. Uray ni Turo agaya mo, sir. Kanayon nga da iti abay ni Ma'am Althea. Saan ang makaadayo kan ko na? Talaga kasta ni Toro, Conrad. No sa dino ti ni Althea, sumurot mat ni Toro. Sir, tikot si ni Don Braulio tinagsardeng iti saan unay nga dayo. Wen nga rod, naman nalaki di dahi ito nga aramidan ni Althea. Dayjay, dimsagdan iti kotse. Kadwapay ni Don Braulio titiprong abuyot na ni Billy. Di kagpadpadlaw, Conrad. Siputan ta ti aramidan da ditoy. Wan, sir. Kitaam ni Turo, sir. Naging inayan nga imadayo, hindi makita na ni Don Braulio. Wen, kat umasidagdan itayan ni Althea. Anya ka diti araramidam. Warwarasem mo iti makan dagiti maminimiraot ka ubing. O Ninong, maasyanak namin kadakwada. Aya. Ay, piman mat dagita nga ubing. Mabisbisinan da. Iya. Imbagam kumadagos kanya, ti panggap mo nga ramidan. Iti kasta, nakaitedak pa iti basit agatan. Tapnusan lang nga oatmeal ti ipakay mo kadakwada. Kalaat lang amin, anapanunot ko ti kastoy, Ninong. Sana bale. Taado ti imet ko akwarta iti kotse. Warasak iti kwarta dagiti ubing.
Anya? Billy? Umasidag ka ditoy. Wen, boss! Apay ka di, boss? Ingkalan dagiti barya iti kotse. Ket warasan dagiti mamirmiraot nga ubing. Ngayon, boss. Apay Di pa. ka nagsaupay, Billy. Tungpalan na tanti ibagbagakan ka. Ala, agunay kan. Wen, boss. Paliwan tayo lang ti aramidan ni Don Braulio. Uwan, sir. Ikatang yo iti makmakan dagiti kwarta nga itan ko kada kayo, ha, ubing? Nagsingkot kayo! Nagsingkot kayo! Thank you, sir. Ala, dagiti saan pa yan nawarasan iti kwarta. Umasidagan dito yan ko. Anya ti pangpanggapan ni Don Braulio. Apay awar-warasan na dagiti ubing iti kwarta. Apay at tumultulong ni Don Braulio kadagiti street childrens. Gagayem, di liway na denggan, tituloy tinobela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang. Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Donor Jun Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Tepang! Iti tangatang!